Aḥric aneggaru, uccen d yizem. Leqraya n wuccen. Si temda d-yeffeɣ wuccen, am yifer i yettergigi. Tekfu fell-as ddunit seg usemmiḍ akked tugdi. Ad yaf aɣerbal d aqdim, akken ara iwali tileft. Ad t-yeṭṭef d amendayer, yenna-as: "Ah ya ddin n lleft!" Ssin ad yebdu tita. Ta tefla, ta ur tefli, ay adem ur kkat ara, d amaynut i ur nufi. Tileft akken t-id-twala, yettdekkir yettergigi, armi n-terkeb liḥala, tin-as: "A weddi mel-iyi, teɣriḍ ɛni a Si Mḥemmed?" Yenna-as: "Ih, a Muxenfuf, ladda mi lemd isselmed, d lḥerf gar lḥuruf. Baba d lqari nekk ɣriɣ, d jeddi akken nniḍen, atta tqubbet imenni, deg iɣil-in iwsawen." Tumnit tileft ad tefru, ad as-yesɣer arraw-is, iṛebbi-ten ccwal, tefka-as lḥeqq n leɛtab-is. Alɣar-is ad sen-tawi, 12 ur ixuṣ yiwen, nniɣ ad yeḥrez Ṛebbi, d ibelkuken amzun-iten. Yal mi ara tmuqel deg-sen, seg ṣṣbeḥ tečča teswa, yebru-yas kra i tt-yuɣen, ul-is iger-d s teḍsa. Dɣa Si Mḥemmed iɛeddi, ad sen-islef yiwen yiwen, armi d asmi yessali, iberri deg yemma-tsen. Yenna-as: "I wakken ad ɣren warrac ur d-ttas ara, lhun-d d leqraya-nsen, anef ur ten-ttcewwil ara. Mi asen-d-tewwiḍ aɛwin, efk-it-id deg imi n tewwurt, ruḥ tuɣaleḍ ssin, ur d-ttigg ur d-ttnunnu." Tin-as: "Ruḥ, akken tebɣiḍ." Ittruḥ ad teǧǧ arraw-is, iẓri-s assen d adeffiɣ, aḥlil tegzem tasa-is. Ɣef warrac yebren wuccen, dɣa yin-asen a taḥnint. Yečč-iten yiwen yiwen, qqimen iɣessan rwin-t. Ad yekker yerr-iten ltalef, akked i tegwlimin-nsen, iɛelleq-itent ɣer ssqef, izan d waṛeẓẓen. Mi d-tejba s uɛwin tileft, yenna-as: "Sel, a yemma sel, ad s-tiniḍ d timɛemmert, akken la s-mejɣuden irkel." Armi d ass n tejmit, tasa-s ur tethenna ara. Ad truḥ terzu fell-asen, taf-n tawaɣit teḍra. Di Sidi Mḥemmed a s-yeɛfes, ineggez irwel si lɣar-is. Tileft teddu-tt deffir-s, di ṭṭlam teṭṭef-it seg uḍar-is. Netta ara yid-s yeqqar-as, teṭṭef aẓar tɣil d aḍar. Lalla temxel ɛerqent-as, xir-as ad tebru meqqar. Syin ad tmuqel tmuqel, am tin ay nneḥcamen. As tebrik lxas yerwel, yeffeɣ si lǧiha nniḍen.